যি মূলা বাঢ়িব, তাই দুপাততে চিন pu parok asar lamthe asonsi kacharli kethekji osomar pulote bihek pen ta chini. Bonta school ahem along thanbang atum chedamdesi lo thandamde pulote bangso school along kacharli osomar atum quality education abangke long un-edet tahai. Lasonsi Chinthong constituency kaparlo Umwang cluster angkang Ungnem Bey arong along kedo Rongkangtui LP School ahem abangke quality education kedoji kalisi school ahem arlo thanbang kangniji adim amatsi ave. Lang-iktha bangso school ahem. Lahenlo Rongkangtui LP School ahemlo. Bangso school along lo thanbang Babulal Haria chiklo ejon pen arnisi bak ansi damchot ajok school dodo aveve pen ajok rong asor amat ta methang asomar aphan bangso school along kapacharlidunji aphan chetoidun vangvedetlo. Athe thanbang amatsi vangve. Thanbang Babulal Haria ahem Vothatlangso si kedokok ajok kedam kevang penang ra kasiksak do. Bangso ajok inut Malin Terangpi aphan chiklo ejon along 4,500 anam pisi lo pathanbom pusi rong arat atum pen pachinipon. Non kethanbom he. Non thanbom ke Babulal he Harijan. Langlo, non dak kedobom. Vang, chiklo ejon jonni pen ephong lapu. Lapen ke kalite chiklo ejon thom pen ephong lapu anjak sar ting. Non kethanbom ke Malin Terangpi. School meme athe arnisi dopo kave arni abangke ke-ong munak titi ajok kaprek alongsi pacharlidun-et pusi rat atum pen ningjepon. Charlibom ke dak erong vet no. Dak erong asomar ancha. Hapu arong asomar nangtoidunlo pute school memedet titi mat api pu nangtoidundet titi. Koi pulo mane asomar atum ta nangtoidunlo te school bang? School bang dodo dodedet lasonlo. Master atum vang vang vangve lason dokok tilo. Ningkan isi angbong langdam-etlo pulote chiklo jonni bak apharman anta school thanthe puta thanponthu. Than pamemedet. Than pamemedet, amaster abang anke ako chedamjuipo. Anke school ave pule pongdundedetpo, vangnak vitipo damde, vangpo, anke school ave pulepo osomar bang vangruplipo. Ningkan isi menang ningkan isi angbong bonta chiklo jonni bak ta school kethan thekdundedetlo. Aphrang ta. Oh, aphrang ta lasonlo. Bangso aphuthak langdam-etlo pulote kedamtang maithai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen kaningjever quality education si kenangji pulo tangte non Rongkangtui school along ason thanbang damde, thanbang kangni adim aklong ave anchot kalisi lo amatsi thanthe pulote koson pensi quality education keman unpo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli methang arideng kedokok asai kam amatsi lapuson asai cheklemklepin pen abainong chodenglok anchot ta kalisi klimsomar akai pen kachelem athanbang aphan thangnat kangsai haihe pulote kaprek asai kam atum aphan kopuson alamthe pensi kedoprong EM atum aphan kipudampo. Lasi bangso aphuthak prapjin pen sai kedengdun ave pulote Karbi Anglong aklimsomar atum kevangji arni aphan kemesen angthek avedetji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahin pen ardi piponra langcharidun asonte mesenji. News report, Karbi Anglong Live.